Hi everyone, welcome back to my channel. In today's video, we are going to talk about exponents and power. Very important and equally, interesting topic of grade 7 as well as grade 8. So, we'll be starting with the video soon. If you have not subscribed to my channel yet, please do subscribe. So, let's start. So, what do we understand by exponents? This word may be familiar or non-familiar to you. Exponent is something you can just have a look at this number 10 raised to the power 3. If you come across any such numbers wherein some powers are being written, these kind of numbers are known as exponential number, wherein there is a base, this number 10. This is a base and there is a power which is also known as exponent. So if anyone asks you what is the power of this number, so you should not get confused whether it is a power or an exponent. Any number which is written in this form 2 raised to the power 2, 3 raised to the power 5, 10 raised to the power 6. In this form, one number down and one number up. This form is known as the exponential form. Okay. This number is known as the base. This number 3, which is at the top, this is known as the power or the exponent. And how do we read this number? This is 10 raised to the power 3. This base, इसका मतलब क्या होता है? आप देखो 10 raised to the power 3 का मतलब 10 multiplied by 3 नहीं होता. This is the common error which many of the students generally do. ध्यान से समझो 10 raised to the power 3 means आपका ये जो base है ना 10, this is getting multiplied by itself how many times? 3 times. तो बेस इज टेलिंग यू विच नंबर विल बी मल्टीप्लाइड. यहाँ पर बेस इज 10, इसका मतलब हर बार हम यहाँ पर 10 को ही मल्टीप्लाई करेंगे. हाउ मेनी टाइम्स विल इट बी रिपीटेड? इट विल बी रिपीटेड 3 टाइम्स. हैव अ लुक. 10 multiplied by 10 multiplied by 10. It is not addition. 10 plus 10 plus 10 30 मत कर देना. It's not like that. 10 multiplied by 10, it's 100, and 100 multiplied by 10 is 1000. ठीक है? So any number which is written as base to the power something, that is your exponential number. How do we read it? Base to the power, base raised to the power. ऐसे हम इसको पढ़ते हैं. Now let me do this first one for you. Let us solve these questions to check the basic understanding till here. 2 raised to the power 3. How do I read it? 2, this is my base, raised to the power 3. ठीक है? This is how we read it. I just told you this base has to be multiplied only. तो मुझे सिर्फ 2 ही लिखना है. 2 multiplied by 2 and as many times. But how many times? That power will tell you. Power here is 3. That means this base will be repeated how many times? 3 times. So 1, 2, and this is the third time. So what's your answer? 2 multiplied by 2, it's 4. 4 multiplied by 2, it's 8. So your answer 2 raised to the power 3 is equal to 8. Okay. Now quickly calculate the value. What is the value of 4 raised to the power 2? Quickly calculate. Just stop the video for a while, calculate, and then check my answer. Okay. So 4 raised to the power 2, 4 is your base, this is the exponent or the power. So the base only has to be repeated. How many times? 2 times. So 4 multiplied by 4. दोबारा ध्यान दो, base was 4 here. मैंने 4 को ही multiply किया है. Base will not be changed. How many times? 2 times. So 4 multiplied by 4. What's your answer? It is 16. Very good. Quickly calculate what is the value of 3 raised to the power 3. Base क्या है यहाँ पर? Base is 3. How many times I have to repeat 3? 3 times. So you have to write 3 multiplied by 3 multiplied by 3. 3 multiplied by 3, is it 9? 9 into 3 is 27. Very good. Quickly tell me what is the value of 5 raised to the power 3 in the comment section. Okay, I'm not going to do this for you. I hope till here it is very much understood. This is your base, this is your exponent.
base has to be repeated how many times, that will be decided by exponent or the power. ठीक है, let's go to the next slide. Okay, अब देख हम ये पढ़ तो रहे हैं, एक्सपोनेंट हम पढ़ रहे हैं, बट वी शुड नो व्हाट इज द व्हाट इज द लॉजिक बिहाइंड, हम क्यों पढ़ते हैं इसको. So basically, exponents are used to represent very large or the small numbers in a compact form. एक बहुत बड़े बड़े जो हमारे पास नंबर्स होते हैं ना, sometimes it becomes very difficult to do the calculation using these number. For example, a number like this. कितना difficult है इस number को read करना, है ना, or doing any calculation. So whenever we are having very bigger or very smaller number, those are written or calculated using the exponents. Example, the radius of the earth, quite a bigger number. The distance between any two planets, the speed of the light, compound interest, population growth. ये सारे के सारे number, I hope you can easily make out very bigger numbers. These are therein where the exponents can be used. ठीक है, अब आप देखो, अगर मैं आपसे कहती हूँ read this number, so you'll take quite a longer time to read this number and might be you may have error in reading the number. ठीक है, तो ये तो it's quite a bigger number, very difficult to understand. लेकिन अगर मैं आपसे बोलूँ read this number, how will you read it? 3.214562 multiplied by, and how do we read this? 10 raised to the power 70. ये नंबर दोनों बिल्कुल सेम है, बिल्कुल सेम नंबर है. आप देखो, these zeros I have adjusted with the decimal, so these two are same. किस तरीके से I'm able to read it easily? First one or the second one? First one is the usual form and second one is your exponential form. So is it, I mean, are you making it? Are you able to understand this? कि जब हम यहाँ पे exponent में एक बड़े नंबर को लिखते हैं, the way we read or our calculation or the reading speed, it becomes very much easier for us to read the number. ठीक है, come to the next topic. Write the given numbers as the power of its prime factors. Very very important topic. देखो, ये जो given number है ना, हमें उसे as an exponent लिखना है. exponent बोले या power लिखे, एक ही बात है, we know that. तो हमें इस number 16 को as an exponential number लिखना है. But one more condition is given here. It has to be written as the power of its prime factor. आप जानते हो prime numbers क्या होते हैं? 2, 3, 5, 7, 11, 13 and so on. That means the numbers which are having just two factors, 1 and the number itself. ये number किसी से भी divisible नहीं होते, या तो 1 से होते हैं या अपने आप से होते हैं. ठीक है, हम composite number नहीं लेंगे, हम सिर्फ प्राइम नंबर लेंगे, प्राइम फैक्टराइजेशन. आप ध्यान से देखो, आई एम हैविंग द नंबर 16 हियर. अब 16 तो 4 से भी डिवाइड होता है, 2 से भी होता है. सो आई कुड हैव रिटन इट 4 into 4 is 16, 4 into 1 is 4. तो मैंने 16 को कैसे लिखा? 16 कैन बी रिटन एज 4 multiplied by 4. ऐसे लिख सकते हैं ना. हमें पता है जो नंबर मल्टीप्लाई होता है वो क्या होता है? वो तो बेस होती है. इट इज द बेस. How many times 2 is, ये 4 is repeated? It is repeated 2 times. तो क्या मैं इसको ऐसे लिख सकती हूँ 4 square? बिल्कुल लिख सकते हैं. 4 into 4 is 16, तो मैच कर रहा है. And is this the exponential or the power form? ये तो exponential form भी है. But देखो, आंसर आपका करेक्ट नहीं है. Why? Question says you have to take the base as only prime number. This is the error. तो आप ध्यान रखना, क्वेश्चन में अगर कुछ भी मेंशन नहीं हो, आप ऐसे भी लिख सकते हो. Advisable, always use the base as a prime number. ठीक है, let me just show you the calculation for prime factors. First prime number, the only even prime number is 2. So 16 has to be divided by 2. What will get? 8. 8 is again an even number which is divisible by 2. 8 divided by 2, it's 4. 4 again can be divided by 2, which is 2. And 2 again can be divided by 2, which is 1. So first of all, you will write 16 as the product of these numbers. Prime number. कितनी बार 2 आया? 1, 2, 3 and 4. So 16 can be written as 1, 2, 3 and 4.
वी नो दैट ये जो नंबर रिपीट होता है ये क्या होता है, ये तो बेस होती है, तो बेस इज 2. हाउ मेनी टाइम्स बेस इज रिपीटेड? 1 2 3 4. इट इज रिपीटेड 4 टाइम्स. सो व्हाट्स योर आंसर? 2 raised to the power 4. Is 2 a prime number? Yes. Is this number written in the form of exponents? Yes. So that's your number. Easy enough. So answer for 16 is 2 raised to the power 4. Correct? Quickly do this yourself for 32. Very easy. Just mute the video for a while. Sit along with. It is advisable whenever you are just going through these videos, है ना? आप जब कोई टॉपिक समझना चाह रहे हो, always sit along with your rough notebook and a pen so that you can do the calculation simultaneously. Maths is such a subject आपको सिर्फ देख के नहीं आएगा. You need to calculate it with me. Correct? जल्दी से बताओ, what is the answer for 32? I'll do this here for you. Meanwhile, quickly calculate. 32 divided by 2 is 16. Again divided by 2 is 8. 8 again divided by 2 is 4. 4 divided by 2 is 2. And once again 2 divided by 2 is 1. Okay? So how many times 2 is repeated? 1, 2, 3, 4, 5. So can I write 32 as the product like this? 1, 2, 3, 4 and 5. Absolutely right. Have I used all the prime numbers? Yes, all prime numbers. कौन सा नंबर रिपीट हो रहा है? 2. तो मेरा बेस हुआ 2. कितनी बार रिपीट हुआ? 1, 2, 3, 4, 5. It is repeated 5 times. So your power is 5. ठीक है? So this 32 can be written as 2 raised to the power 5. अब 20 देखो. I need to write 20 again as the power of the prime factor. Up 20, I'll just do the calculation here. Meanwhile, you can also calculate 20. Is it divisible by 2? Yes. 2, 20 divided by, so 2 is 10. Now, can I divide this 10 by 10 only? I can divide, but I should not, because I have to pick only the prime number here. So 2 is again a prime number which divides 10. 2 into 5 is 10. That's correct. 5 is again a prime number which is divisible by 5, and we got the 1 here. Okay? So can 20 be written as 2 multiplied by 2 multiplied by 5? Yes, it can be. So write here 2 into 2 into 5. अब यहाँ ध्यान से देखो, आई एम हैविंग 2 बेस हियर. अभी तक के सारे क्वेश्चन में सिंगल बेस वाज रिपीटेड. नाउ विच नंबर इज रिपीटेड हियर? इट इज 2. How many times it is repeated? देखो 1 and 2. 2 times. Write the power 2 here. 2 raised to the power 2. Another prime number is 5. Do not forget to put a product sign in between. ये सब multiply हो रहा है ना? Put a multiplication sign. 5. It is another base. कितनी बार repeat हो रहा है 5? Just once. It is 5 raised to the power 1. आप 1 लिखो या नहीं लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता. It automatically means 1. ठीक है? So 20 can be written as 2 raised to the power 2 multiplied by 5 raised to the power 1. That's your exponential form, wherein this number 20 is written as the power of its time factors. I hope till here it is understood. Can we go next? All right, coming to the next slide. अब हम आ जाते हैं लॉज ऑफ एक्सपोनेंट. वेरी वेरी इंटरेस्टिंग एंड इक्वली इंपॉर्टेंट टॉपिक. फर्स्ट लॉ ऑफ एक्सपोनेंट इज, I'll just write it here, then I'll explain. A raised to the power n multiplied by A raised to the power n. अभी मैं आंसर नहीं लिखूंगी, you will tell me the answer yourself. अब आप ध्यान से देखो, क्या मैंने इन दोनों नंबर का बेस सेम लिया है? ये जो नंबर होता है, दिस इज योर बेस. M or N, these are the exponent or power. I'll just take the numbers for you to understand. 2 raised to the power 3 multiplied by 2 raised to the power 5. ठीक है? Similar है? Resemble कर रहा है? Base is same, power is different. अगर मैं ऐसे दो एक्सपोनेंशियल नंबर को मल्टीप्लाई करती हूँ जिसका सिर्फ बेस सेम है, पावर सेम होना हो कोई फर्क नहीं पड़ता. लेट मी फर्स्ट एक्सप्लेन इट. एक्सपैंड करो. 2 raised to the power 3 का मतलब 2 is repeated how many times? 3 times. ठीक है, हमने 2 को 3 times repeat किया.
इट इज मल्टीप्लाइड बाय 2 रेज टू द पावर 5. अब ये 2 फिर से कितनी बार रिपीट होगा? 5 टाइम्स. 1 2 3 4 एंड 5. ठीक है, अब ध्यान से देखो, आर वी हैविंग द सेम बेस हियर? बिल्कुल, मेरा बेस तो चेंज नहीं हुआ, बेस तो 2 ही है. बट इन टोटल हाउ मेनी टाइम्स दिस 2 इज रिपीटेड? काउंट करो. 1 2 3 4 5 6 7 8. टोटल 8 टाइम्स रिपीट हुआ. सो योर आंसर इज 2 रेज टू द पावर 8. अब 3 और 5 को कौन सा ऑपरेशन you will perform to make it 8? We know that 3 plus 5 gives us 8. Yes or no? So that means जब दो एक्सपोनेंशियल नंबर जिनका बेस सेम हो, जब वो मल्टीप्लाई होते हैं, we just add the powers. ठीक है, so first rule is base will remain the same and powers will be added. That is your first rule. Correct? Now let's come to the second rule. इससे पहले क्वेश्चन कर ले. All right. Please calculate 3 raised to the power 5 multiplied by 3 raised to the power 10. आपको expand करने की कोई ज़रूरत नहीं है. ये मैंने expand किया था just to make you understand how it is. फटाफट calculate करो. If the base is same and powers are different or might not be different, कोई फर्क नहीं पड़ता. Base has to be same. तो हमें क्या करना होता है? बेस को आप सेम रखोगी एंड पावर्स टू बी एडेड. 5 plus 10, is it 15? Yes, it's 15. That's your answer. चलो नेक्स्ट पे आ जाओ. नेक्स्ट रूल इज इफ द सेम बेस इज देयर बट नाउ दे आर डिवाइडेड. एक की पावर m है, एक की पावर n है. अगर हम डिवाइड करें तो क्या करेंगे? ध्यान से देखो. 2 रेज टू द पावर 3 डिवाइडेड बाय 2 रेज टू दी पावर 2. मैंने बेस सेम लिया है. यस, एक की पावर कुछ और है, एक की पावर कुछ और है. मैं पहले आपको इसे एक्सपैंड करके दिखाती हूँ. 2 रेज टू दी पावर 3 मतलब 2 इज रिपीटेड हाउ मेनी टाइम्स? 3 टाइम्स. अब डिनोमिनेटर इज 2 रेज टू दी पावर 2. 2 इज रिपीटेड 2 टाइम्स. अब 2 अप 2 डाउन कैंसिल. 2 अप 2 डाउन, ये तो कैंसिल हो गया. मेरे पास क्या बचा? ओनली 2 बचा. तो मेरा आंसर तो 2 रेज टू द पावर 1 आए. हाउ डू वी गेट 1 यूजिंग 3 एंड 2? प्लस करेंगे माइनस करेंगे? 3 plus 2 तो 5 होता है. प्लस तो हम कब करते हैं? जब हम मल्टीप्लाई करते हैं. तो डिविजन में वी जस्ट डू द डिफरेंस ऑफ दीज टू नंबर. वी नो दैट 3 minus 2 is equal to 1. 1 ही तो आया हमारा आंसर. सो द रूल सेज when the same base with the different powers get divided, what do? Base will remain the same and powers will be subtracted. ठीक है, एक चीज ध्यान रखो, कंफ्यूज मत होना किस में से किसे माइनस करना है. अपर नंबर माइनस द लोअर नंबर, ऐसे करना है. ठीक है, 3 minus 2 इंटीजर्स विल बी एप्लीकेबल हियर. ठीक है, इसका एक एग्जाम्पल करते हैं. अगर मैं आपको बोलती हूँ 2 रेज टू द पावर 7 डिवाइडेड बाय 2 रेज टू द पावर 3, व्हाट विल योर आंसर? एक्सपेंड नहीं करोगी, डायरेक्टली. सेम बेस है और डिवाइड हो रहा है, तो पावर को क्या करना है? पावर हैज टू बी सब्ट्रैक्टेड. सो 2 रेज टू द पावर, ध्यान दो, upper number minus lower number. It is 7 minus 3. 7 minus 3 is how much? Tell me. Yes, it is 4. So your answer is 2 raised to the power 4. अब मैं क्या करती हूँ? I just flip this. I'll just take the reciprocal of the given fraction. 2 raised to the power 3. बिल्कुल similar question. I am just taking numerator as denominator and denominator as numerator. ये मेरा question. Same base है? Yes. Law of exponent can be applicable? Yes. तो base will remain the same. अब आप यहाँ गलती नहीं करोगे. What did I say? Upper power minus the lower power. So 2 raised to the power 3 minus 7. Yes, negative powers are also possible. Integers में हम क्या करते हैं? 1 number positive और 1 number negative. तो क्या करते हैं? We always take the difference. Difference is 4. What is the sign of the bigger number? Minus. It is minus 4. ये तो पता है हमें. So 3 minus 7 is how much? That is minus 4. So answer is 2 raised to the power minus 4. That's your answer. So I hope these two rules are clear.
Let's move on to the another. Okay. Now the third rule is, if I am having two different base. अभी तक हमने क्या किया था, बेस सेम लिया था, या तो मल्टीप्लाई हो रहा था या तो डिवाइड हो रहा था, ठीक है। अगर दो डिफरेंट बेस मल्टीप्लाई होते हैं और इस ब्रैकेट की पावर इज फॉर्म, ठीक है, तो हम क्या करते हैं, ये वाली पावर गेट्स डिस्ट्रीब्यूटेड टू बोथ द नंबर। तो हम कैसे करते हैं, a रेज टू द पावर m, पहले हमने इसको पावर दे दिया, मल्टीप्लाइड बाय अनदर बेस रेज टू द पावर m। एग्जाम्पल देखो, इफ द क्वेश्चन इज 2 into 3 रेज टू द पावर 3, आई हैव टू एक्सपैंड इट। तो क्या करोगे, 3 पावर है ना, पहले 2 को डिस्ट्रीब्यूट कर दो, 2 की पावर 3, देयर इज अ प्रोडक्ट इन बिटवीन, पुट दिस मल्टीप्लिकेशन साइन, then 3 will be distributed to another number, 3 raised to the power 3. This is how you can expand the bracket. अगर क्वेश्चन आपको कहता है सिंप्लीफाई और इवैल्यूएट, ओके, सिंप्लीफाई और इवैल्यूएट, तो आप क्या करोगे, इन दोनों का अलग अलग वैल्यू निकालोगे और मल्टीप्लाई करोगे। अगर क्वेश्चन कहता है जस्ट राइट द आंसर इन द एक्सपोनेंशियल फॉर्म, यू विल लीव द आंसर हियर, इट इज द एक्सपोनेंशियल फॉर्म, ठीक है। वंस अगेन, if I say expand this, 3 multiplied by 7 raised to the power 2, अगर मुझे इस ब्रैकेट को ओपन करना है तो हम क्या करेंगे, फर्स्ट बेस पावर इज व्हाट, इट इज 2, there is a multiplication sign, second base is 7, what is the power, it is again 2, it is expanded, easy है ना। फोर्थ रूल इज एग्जैक्टली द सेम, एग्जैक्टली। देखो हम इसका रिवर्स भी कर सकते हैं, जैसे हमने ब्रैकेट खोला है ना, अगर आप यहाँ पे, अगर मैं इसको छुपा दूँ, लेट मी हाइड इट फॉर अ व्हाइल एंड आई गिव यू दिस राइट हैंड साइड एंड यू हैव टू टेक इट रिवर्स। अगर डिफरेंट बेस मल्टीप्लाई हो रहे हैं लेकिन पावर सेम है, तो आप क्या करोगे, मेक अ ब्रैकेट, 3 multiplied by 7 will go in and give it a common power. Everything, you know, either you can go like this or like this, vice versa also. It is applicable both the ways. Next, अब similar property in division. अगर मेरे पास दो different base है, they are getting divided, but the bracket has the same power. Guess करो तो क्या होगा, exactly the same. Power will be distributed to both the numbers and the fraction will remain fraction. Upper number raised to the power n, lower number raised to the power m. It will go like this. So try to expand this bracket. If I say 2 by 3 raised to the power 2, तो क्या करेंगे, upper number is 2. What is the power? 2. Expanded. Lower number is 3. What is the power? 2. So it can be written like this. Again, vice versa. अगर मैं आपको बोलती हूँ 5 by 6 and it is written something like this, मैं देख रही हूँ बेस डिफरेंट है लेकिन पावर सेम है, तो आई कैन अगेन राइट इट इन दिस फॉर्म, 5/6, दोनों की पावर 2, करेक्ट। ऑलराइट, अनदर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एंड इंटरेस्टिंग रूल इज, ए, मेरे पास एक एक्सपोनेंशियल नंबर है a रेज टू द पावर n, ठीक है, एक एक्सपोनेंट नंबर है, इट इज देयर इन द ब्रैकेट, ब्रैकेट की पावर है n। अगर पावर की पावर दी होती है तो आप क्या करोगे, यू विल सिंपली मल्टीप्लाई दीज टू, सो योर आंसर विल बी, बेस विल रिमेन सेम, m multiplied by n. Let's have a look at the example. 2 raised to the power 3, मेरे पास एक एक्सपोनेंट गिवन है, पूरे ब्रैकेट की पावर इज 2, so is it matching with this law? It is matching. हमें क्या करना है, just take the product of these two numbers, base will remain the same. So 2 raised to the power 3 into 2, your answer is 2 raised to the power 6. Yes, that's your answer. अगर क्वेश्चन आपको कहता है व्हाट इज द वैल्यू, सिंप्लीफाई, इवैल्यूएट, आप इसको आगे सॉल्व करेंगे, मल्टीप्लाई 2 हाउ मेनी टाइम्स, 6 टाइम्स एंड गेट द वैल्यू, ठीक है। अगर नहीं कहता, क्वेश्चन सेज जस्ट राइट द आंसर एज एन एक्सपोनेंट, लीव इट, करेक्ट। I hope you are able to understand the law still here. If you find the video interesting,
please do subscribe to my channel. In another video, I am going to do very important question based on these laws, so that you can easily score very good marks in your exam.